بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي المتتبعين، يسعدني لقياكم في تتمة درس الماضي المركب مع الفعل المساعد être. Mes chers amis, je suis content de vous avoir pour terminer la leçon du passé composé avec l'auxiliaire être. في الدرس الماضي سبق أن رأينا عدة أمثلة للظاهرة، ثم قمنا بشرح الدرس مع تقديم القاعدة. ومن لم يشاهد الدرس سوف أضع له رابط إن شاء الله في آخر الفيديو. Maintenant on passe aux exercices d'application. ننتقل إلى تمارين تطبيقية لكي نفهم الدرس جيدا. لكن قبل ذلك لا بأس أن أذكركم بالاشتراك في قناتي بالضغط على زر الاشتراك والضغط على زر الإعجاب إن أعجبكم الفيديو، وكذلك لا تنسوا الضغط على زر الجرس. كما سوف أضع لكم رابط الانستغرام في الأسفل، خاصة بالنسبة للفيديوهات التي لا يوجد بها إمكانية التعليق لوضع تعليقكم. Alors le premier exercice, souligner les verbes au passé composé. Nous avons aussi des phrases, alors on doit souligner le verbe au passé composé. Alors je suis arrivé, je suis arrivé. Oui, alors ici nous avons le verbe est au passé composé. Alors on va le souligner. Bien. La deuxième phrase, elle est allée. Elle est allée, nous avons ici l'auxiliaire être et le participe passé. Alors c'est le passé composé. Bien. إذن هنا tu entreras. هل لدينا فعل مركب؟ لا. إذن هذا ليس بالفعل الماضي المركب. إذن لا يوجد لدينا هنا فعل être. إذن هنا لدينا إيه هو الفعل المساعد être, passé le participe passé du verbe passé, alors c'est le passé composé. Tu seras, ce n'est pas le passé composé. Ne seront tombés, nous avons le verbe, nous avons l'auxiliaire être, mais au futur. لدينا هنا الفعل المساعد être ولكن في المستقبل. ونحن قلنا أن الماضي المركب يتكون من فعل مساعد être في ماذا؟ في المضارع au présent de l'indicatif. Ici nous avons l'auxiliaire être au futur simple. Vous vous êtes levé, c'est le passé composé. Vous vous êtes levé. Je venais, non. Elles sont parties. Nous avons l'auxiliaire être et le participe passé de faire partir. Et nous avons ici, il est revenu. Oui, si, oui, le verbe est conjugué au passé composé. إذن فعل مصرف في الماضي المركب. انتقل إلى التمرين الموالي. التمرين الموالي. Je complète avec l'auxiliaire être. إذا نطلب منا هنا أن نضيف l'auxiliaire être. Alors je venu. Je venu. إذا في الضمير je نقول je suis venu. Je suis venu. Il, alors on va dire il s'est réveillé. Il s'est réveillé. Vous, vous êtes parti. Vous êtes parti. Elle, alors l'auxiliaire être, la troisième personne des singuliers, c'est est. Tu y es resté. Nous sommes tombés. Bien, nous sommes tombés. Alors aussi on conjugue l'auxiliaire être au présent de l'indicatif. Elles sont rentrées. Ils se sont lavés. Donc هكذا قمنا بإنجاز التمرين. إذا نقول je suis, il est ou bien il sait, vous êtes, il est, tu y es, nous sommes, elles sont, ils se sont. On passe à notre exercice. Fait la تمرين, souligne le sujet et ajoute un E au participe passé si nécessaire. إذا المطلوب منا هنا أن نسطر تحت الفاعل. Ici le point phrase Adam c'est le sujet. Puis on ajoute E au participe passé si nécessaire. Adam c'est un nom masculin, هو اسم مذكر. Camélia est féminin. Alors, on va souligner Camélia. Camélia c'est le groupe sujet. Alors, est revenu me voir. Camélia est un nom féminin. هو اسم مؤنث. إذن وبالتالي يجب علينا أن نكتب هنا E est venu me voir. Maman كذلك هي الفاعل. Maman c'est le sujet. Maman c'est un nom féminin. Alors, le participe passé doit s'accorder. Alors هنا يجب أن نضيف E لأن ماما مؤنث. بابا مذكر هو الفاعل. إذا لا نضيف أي شيء ل rentrer. Le chien كذلك c'est un nom
masculin, alors on ne va pas ajouter E. Bien. La voisine, c'est un nom féminin, alors on doit ajouter E. Le maître est retourné, alors nous avons ici le groupe nominal sujet, alors il ne s'accorde pas. La maîtresse, المعلمة, la maîtresse, إذا هو اسم مؤنث، إذا الفاعل هو مؤنث، إذا سنضيف هنا E علامة التأنيث في الأخير. Et retourner. Maintenant, souligne le sujet et ajoute un S au participe passé si nécessaire. Alors, on va ajouter S, c'est la marque du pluriel. Alors, mes frères, c'est le groupe nominal sujet, c'est le sujet. Alors, on va le souligner comme ça. Alors, mes frères, c'est un nom pluriel, alors on va ajouter S. إذا mes frères, واسم جمع, إذا سنضيف S. mon frère, هو le sujet, إذا هو اسم مفرد, إذا لا نضيف S. ma voisine كذلك اسم مفرد, هي الفاعل, c'est le sujet, alors لا نضيف S. mes voisines, mes هو اسم جمع, c'est un nom pluriel, alors on va ajouter S à la fin. Revenu. Des amis كذلك هو اسم جمع, إذا سنضيف S علامة الجمع في الأخير. un ami هو اسم مفرد, إذا c'est un nom singulier, alors il ne s'accorde pas. Elle est retournée à l'école, alors c'est un elle, c'est le sujet, ضمير, إذا ليس بجمع, لا نضيف علامة الجمع. Elles sont, c'est le pluriel, alors on va ajouter retourner S. Bien. Écris ces verbes au passé composé. Écris ces verbes au passé composé avec le pronom il et elle avec S. Alors, on dit ici, elle est passé. Bien. Il n'y a pas d'accord. Il est venu. Bien. Il est retourné. Très bien. Ici nous avons il c'est un verbe pronominal. Il s'est lavé. قلنا أن جميع الأفعال الضميرية le verbe pronominal se conjugue avec l'auxiliaire être au passé composé. تصرف مع الفعل المساعد être في الماضي المركب. الآن ننتقل إلى elle. elle هنا هو c'est féminin pluriel. مؤنث جمع. إذا هنا سنضيف ماذا؟ سنضيف علامة التأنيث وعلامة الجمع. Alors elle, on dit elles sont passées. ثم سنضيف E علامة التأنيث و S علامة الجمع. نفس الشيء بالنسبة للvenus. elles sont. إذا سنضيف ils sont venus. نضيف علامة التأنيث و نجد la marque du féminin et S la marque du pluriel. Ici nous avons ils sont retournés. On ajoute E du féminin et S du pluriel. ثم أخيرا elles se sont lavés. Et dans son défaut علامة التأنيث on ajoute E puis S la marque du pluriel. Maintenant on passe au dernier exercice. Écrire les verbes entre parenthèses au passé composé. Bien. المطلوب منا هو كتابة الأفعال التي تجري بين قوسين في إلى إذا المطلوب منا هو تحويل الأفعال الموجودة بين قوسين إلى الماضي المركب. إذا المطلوب منا هو صرف الأفعال الموجودة بين قوسين في الماضي المركب. Alors هنا je نقول je suis arrivé au accent. إذا كانت البنت هي التي تتحدث سوف تضيف E علامة التأنيث. nous le verbe aller. Alors سنقول nous sommes. بالنسبة لي aller سنضيف S في الأخير لأن nous هي ضمير للجمع.
mes frères إذا هنا سنقول sont tombés ثم سنضيف اس علامة الجمع. alors elle est restée elle هي مؤنث alors restée accent علامة التأنيث. في الأخير أريد أن أشير أنه يمكنكم تحميل هذا الدرس على صيغة باوربوينت وسأضع له رابطا في الأسفل. إذن أعزائي الكرام لا تنسوا الاشتراك في قناتي وخاصة للمشاهدين الجدد، ولا تنسوا كذلك دعمي في قناة انستغرام. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.